Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Дмитрий Митяев. Паянхи кӑларӑмра. Килтен тухмасӑрах ача садне. Шупашкарта пурӑнмалли ҫуртра вырнаҫнӑ пӗрремӗш ача сачӗ хута кайрӗ. Хула тата Чӑваш Ен аталанӑвӗшӗн пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем тунӑшӑн тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлекенсем патшалӑх наградисене тивӗҫрӗҫ. Хула кунӗ тӗлне литература картишӗ. Канмалли кунсенче уҫӑ сывлӑшра кӗнеке вулама, спектакль курма май пулӗ. Шупашкарта ҫурт-йӗр картишӗсене тӗпрен юсамалли тата пӗчӗк архитектура вырӑнӗсене тирпейлемелли ятарлӑ программа йышӑннӑ. Вӑл мӗнле пурнӑҫланнипе паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Ҫавӑн пекех Шупашкарта пурӑнакансем хула кунне мӗнле кӑмӑлпа кӗтсе илнипе кӑсӑкланчӗ вӑл. Шупашкарти Кривов урамӗнчи пиллӗкмӗш ҫурт хыҫӗнчи картишре курӑк ҫулаҫҫӗ, ҫулсене тасатаҫҫӗ. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑк тӑнипе асфальт сарса пулмасть. Яваплӑ ҫак ӗҫе вӗҫленипе пӗрех ӗнтӗ. Унччен маларах кунти путӑк ҫулпа тимӗр утпа ҫӳрекенсем сахал пулнӑ. Васкавлӑ медицина пулӑшӑвне чӗнсен те питӗ вӑрах кӗтме тивнӗ. Халӗ каҫсерен халӑх вӑй лапамӗнче хӗвӗшет. Волейбол, баскетбол юратакансем алла мечӗк илеҫҫӗ. Велосипедпа ярӑнакансем кил-ҫурт йӗри-тавра ҫаврӑнаҫҫӗ. Тавралӑха илем кӳме хыснаран 120 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак вот дворта детская площадка, волейбольная площадка, волейбольная площадка уже асфальт хунӑ. Тепӗр калӑпӑр хула дворсене пырсан не только асфальт и детская площадка, а пӗтӗм территорине йӗркелетмелле тесе. Вот ҫавӑнпа как раз йӗркеленӳ пулать. Республика Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева курсан кунта пурӑнакансем урама тухмасӑр чӑтаймарӗҫ. Хваттер, подъезд юсавӗ чылай ҫын чӗрине витернӗ. Алена, сирӗн пурнӑҫсем? Начар. Ремонт туса памаҫҫӗ. Ремонт туса памаҫҫӗ, укҫине илеҫҫӗ. Ҫуртне ремонт тумаҫҫӗ? Ҫуртне ремонт тумаҫҫӗ? Ҫуртне те тата подъездра та ӗмӗрте те туман. Амӑшӗн капиталӗпе кӑсӑкланакансем самай. Ача кӳмисене тӗртсе тухнисем те виҫҫӗмӗш ача ҫуратас пулсан тепӗр икӗ ҫултан ҫак программӑна малалла тӑсасси пирки ыйтрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн хуравӗ вӗсене савӑнтарчӗ. Программӑна пӑрахӑҫламаҫҫӗ. Укҫа, тӳлевсӗр 100 парас ҫӑмӑллӑхсем юлаҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑкӑн черчен пайӗ энергие перекетлекен счетчиксене лартасси пирки сӑмах пуҫарни никама та тӗлӗнтермерӗ. Паянхи тӗлпулу хыҫҫӑн хула администрацийӗн ӗҫ пухӑнсах пычӗ. Влаҫ элчисемпе куҫа-куҫӑн пӑхса калаҫас самантпа пурте усӑ курма тӑрӑшрӗҫ. Такӑр ҫулпа автомобильпе анаталла-тӑвалла ярӑнакан нумай. Хӑшӗ-пӗри ӑна хӑй пурӑнакан ҫурт айӗнчех лартать. Саккуна пӑсакана телекуравпа кӑтартма сӗнчӗҫ. Тен, кӑмӑл-сипечӗ улшӑнӗ, шанчӑка ҫухатмарӗҫ вӗсем. Унсӑр пуҫне пысӑк тиевлӗ машинӑсем ҫывӑхри лавккасене кунӗн-ҫӗрӗн тавар турттараҫҫӗ, пысӑк хӑвӑртлӑха чакармасӑрах. Ҫавӑнпа та республика Пуҫлӑхӗ вӗсене штраф тӳлеттерме тата выртакан полицейскисем хума хушрӗ. Паллах, Михаил Игнатьев пурин ыйтӑвне итлесе хуравласа пӗтереймест. Ҫавӑнпа вырӑнти влаҫ халӑх нушине курма пӗлни, пулӑшма тӑрӑшни пӗлтерӗшлӗ терӗ вӑл. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ тепӗр мероприяти те хула кунӗпех ҫыхӑннӑ. Ҫак уяв умӗн Шупашкар аталанӑвӗшӗн пысӑк ӗҫсем тунӑ ҫынсене патшалӑх наградисем параҫҫӗ. Ҫак чыса вӗрентӳпе культурӑра палӑрнисем производствӑра тар юхтаракансем тивӗҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ кунта килнӗ ҫак ӗҫчен кашни 20 ҫынна ӑш-пиллӗн саламласа пӗрерӗн-пӗрерӗн тивӗҫлӗ наградӑсене алӑран тыттарчӗ. Вӗсен йышӗнче Шупашкарти промышленноҫ тракторӗсен заводӗнче вӑй хуракан Геннадий Субботин токарь те пулчӗ. Вӑл унта салтака кайса килнӗ хыҫҫӑн 1979 ҫулта ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Хӑйӗн ӗҫне юратса пурнӑҫланӑран тепӗр ҫулталӑкранах ӑна 11-мӗш пилӗкҫуллӑх ударникӗ ята панӑ. Каярахпа Геннадий Иванович Раҫҫейӗн хисеплӗ машина тӑваканӗ пулса тӑнӑ. Паян вара ӑна тата сумлӑрах хисеп турӗҫ, Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ машина тӑваканӗ ята парса чысларӗҫ. Анчах та Геннадий Субботиншӑн наградӑсем пӗлтерӗшлех мар. Чи кирли уншӑн тӑван ҫӗршыври тӑнӑҫлӑх, унӑн ырӑ малашлӑхӗ. Ӗмӗтсем питӗ нумай. Дальше малалла ӗҫлесе, ҫамрӑксене вӗрентсе, хамӑр вырӑна наставниксем тупса вӗрентсе хӑварасшӑн. Ӗмӗт ҫавнашкал пирӗн. Патшалӑх наградине тивӗҫнисен йышӗнче журналистсем пулни те савӑнтарчӗ. Республика хаҫатӑн тӗп редакторне Лидия Михайловӑна Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ята пачӗҫ. Лидия Ивановна мӗн пӗчӗкрен кӗнеке вулама юратнӑ. Ашшӗ вулавӑш заведующийӗ пулнӑран тухнӑ ҫӗнӗ кӗнекесемпе хӗр пӗрчи пӗрремӗш паллашнӑ. Ҫакӑнтанах унӑн ҫырас туртӑм ҫуралнӑ та. Паянхи куна Лидия Михайлова 11 кӗнеке авторӗ. Ҫитес вӑхӑтра унӑн 12-мӗш кӗнеки кун ҫути курӗ. 12-мӗш кӗнекене хатӗрлесе ҫитертӗм. Пытармастӑп. Вӑл Геннадий Николаевич Волков академика халалланӑ кӗнеке. Вӑл пирӗн паллӑ этнопедагог пӗлеттӗр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа питӗ чаплӑ альбомлӑ вариант кӗнеке кӑларса ярасшӑн. Ну, пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулать, кӗнеки хатӗр. Ҫавӑнпа сывлӑх пултӑрччӗ. Пурне те сывлӑх сунатӑп паллах, телей сунатӑп. Республикӑна тепӗр тав сӑмахӗ калатӑп. Кирек мӗнле награда та малалла ӗҫлеме вӑй-хӑват парать. Ят-сума тивӗҫнӗ Чӑваш Енӗн пултаруллӑ ҫыннисене хамӑр ятран саламлатпӑр. Эпир вара ҫамрӑк пулас ӑру вӗсенчен тӗслӗх илме тӑрӑшатпӑр. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров. Килтен тухмасӑрах ача садне. Кун пекки халиччен пирӗн республикӑра ҫеҫ мар, Раҫҫейре те пулман. Шкул умӗнхи академи пепке аталанӑвӗн центрӗ ҫӗнӗлӗхе ҫакӑн пек ят панӑ. Пӗчӗкскерсем савӑк кӑмӑлне пытараймасӑр ҫӗнӗ ача сачӗн алӑкӗсем уҫӑласса чӑтӑмсӑррӑн кӗтрӗҫ. Вӗсене саламлама республика Пуҫлӑхӗ ятарласа килнӗ-ҫке. Чи телейлӗ ҫӗршывӗркке кӗҫех тӑван кил-ҫуртра вырнаҫнӑ садике ҫӳреме пуҫлӗ. Тулашӗнчен те, шалтан та ачасен академине пӑхса ытармалла мар. Вылямалли теттисем те хальхи йышшисем. Йывӑҫран ӑсталанисем уйрӑмах сывлӑхшӑн усӑллӑ пулма кирлӗ. Арҫын ачасем ал ӗҫне пӗчӗкренех хӑнӑхӗҫ, алла пуртӑ, мӑлатук тытса. Тус фирма директорӗ Николай Угасловӑн ҫӗнӗ йышши садик тӑвас шухӑш Владимир Путин ирттернӗ конференцирен ҫуралнӑ иккен. Ҫавӑнпа пурте пӗрле харӑс тӑрӑшса ӗҫленӗ аслисем. Краватьсене хӑтлӑ пӳлӗмре вырнаҫтарнӑ. Пӗчӗкскерсем тутлӑ тӗлӗксем курасси иккӗлентермест. Кухньӑра та хальхи йышши хатӗрсем. Ытларах пуспа пӗҫернӗ апат ҫитерме палӑртнӑ. Ку садик хӑйне евӗрлӗ садик. Патшалӑх енчен ҫавнашкалах пирӗн бизнес-сообщество енчен укҫа-тенкӗ хывнӑ. Кунта ашшӗ-амӑшсем шутласа пӑхса хӑйсен семье бюджетне виҫсе ачисене ярма пултараҫҫӗ пулсассӑн вӗсен ирӗк пур ҫакӑнта ачасене ямашкӑн. Эпир патшалӑх енчен туса паратпӑр вӗсем валли май ачисене пӗчӗк ҫултанах, виҫҫӗмӗш ҫултан, ҫулталӑк ҫурран вӗрентес теҫҫӗ пулсассӑн, акӑлчан чӗлхине, испани чӗлхине, итали чӗлхине тата ытти тӗрлӗ тӗслӗ чӗлхесене ҫакӑнта воспитательсем вӗсене вӗрентме хатӗр. Чӑваш Енри пепке аталанӑвӗн центрне ертсе пыма Людмила Лекаревӑна шаннӑ. Вӑл хӑйӗн тавра туслӑ та пуҫаруллӑ воспитательсен ушкӑнне пухнӑ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Шупашкарти тӗп урамсенче пурӑнакансем тахҫанах поликлиника ҫуккипе аптӑраҫҫӗ. Тӗп хула больници, ӑна ытларах строительсен поликлиники пек пӗлеҫҫӗ, пурне те йышӑнаймасть. Пӗлтӗр Ленин проспектӗнче ҫӗнӗ медицина центрӗ тума йышӑннӑччӗ. Ун проектне хула тӑвакан канаш ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Ку сывлӑх учрежденийӗ Шупашкар хулин тӗп урамӗнче вырнаҫнӑ. Ӑна ҫынсем ытларах электроаппаратура завочӗн медсанчаҫӗ пек пӗлеҫҫӗ. Ун ҫумӗнчех ача ҫуратмалли иккӗмӗш номерлӗ ҫурт вырнаҫнӑ. Кивелсе ишӗлме пуҫланӑран вӗсене иккӗшне тахҫанах хупнӑ. Кунта сипленме ҫӳренӗ пациентсене хулари тӗп больницӑна вырнаҫтарнӑ. Юрӑхсӑра тухнӑ учрежденисене юсаса ҫӗнетес пирки кунта пӗрмаях тавлашу сиксе тухкаланӑ. Хула администрацийӗ вӗсен вырӑнне нумай хутлӑ икӗ ҫурт лартасшӑн пулнӑ. Поликлиникӑна валли вара пӗчӗк лаптӑк ҫеҫ уйӑрса парас тенӗ. Ыйтӑва тӗплӗн сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн влаҫра тӑракансен республикӑн Сывлӑх сыхлав министерствин сӗнӗвӗпе килӗшнӗ. Улттӑ тулли те 5000 тӑваткал метр ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче нумай енлӗ пулӑшу паракан поликлиника хута каймалла тесе йышӑннӑ. Ӑна валли хыснаран укҫа та уйӑрма тӗв тунӑ ӗнтӗ. Чи малтанах реконструкци проекчӗпе хула тӑвакансен канашӗн членӗсем паллашрӗҫ. План тӑрӑх ҫӗнӗ сиплев учрежденийӗнче аслисем валли поликлиника, ачасем валли реабилитаци уйрӑмӗпе диагностика центрӗ уҫмалла. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова пӗлтернӗ тӑрӑх, больница ҫурчӗн умӗ сыхланса юлать. Паллах, ӑна проект сӑнӗвӗпе юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Сиплев учрежденийӗн тул енне кӗленчерен тунӑ материалпа витӗҫ. Хула тӑвакансен канашӗ ҫак эскизпа килӗшмерӗ. Проекта сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн вӑл хальлӗхе пиҫсе ҫитмен-ха тесе палӑртрӗҫ. Ҫавӑн пекех Канаш, Шупашкар, Йӗпреҫ, Муркаш районӗсенче пурӑнмалли ҫурт-йӗр тума уйӑрса панӑ ҫӗр лаптӑкӗсен проекчӗсене сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев. Чӑваш Ен тата информаци уҫлӑхӗ. Ҫакӑн пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Интерфакс информаци агентствин тӗп директорӗн ҫумӗ Николай Касьянов ӗҫлӗ тӗлпулура калаҫрӗҫ. Михаил Касьянов палӑртнӑ тӑрӑх, республика ытти тӑрӑхпа танлаштарсан инфратытӑм аталаннипе самай малта пырать. Политика йӗркелӗвӗ енчен те хавшак мар. Анчах та ҫитменлӗхсем те пурах, тет вӑл. Раҫҫей шайне республикӑран хыпар-хӑнар сахал тухать. Пулӑмсене ҫутатассипе лару-тӑру начар мар. Аталану ҫулне пӗлтерекен информаци вара ҫук. Ҫавна май приоритетлӑ тӗллевсем лартмалла. Проект ҫине проект ҫуратмалла. Ӑна валли вара республикӑра ҫирӗп никӗс пур. Лару-тӑрӑва журналист пек, администратор тата йӗркелӳҫӗпе хаклани пирӗншӗн питӗ паха, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Сывлӑхлӑ пулас тесен пиҫӗх тата вӑхӑтра организма тӗрӗсле. Тухтӑрсем хистесех диспансеризаци витӗр тухма ыйтаҫҫӗ. Медицина тӗрӗслевне кама тӳлевсӗр тухма кам, кам тӳлевсӗр тухма пултарать, хӑш больницӑна пымалла тата хушма процедурӑсемшӗн тӳлемелле-и? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва паян специалистсем хуравларӗҫ. Сывлӑх сыхлав министерствинче диспансеризаци ыйтӑвӗсемпе тӳрӗ лини иртрӗ. Министр ҫумӗ Ирина Ефимова умӗнчи телефон пӗр вӗҫӗмсӗр шӑнкӑртатрӗ. Ҫынсене темӗн те интереслентерет. Пӗр хӗрарӑм ав хулара пурӑнать, прописки районта. Ман ӑҫта каймалла-ши тет хайхискер. Халь пурӑнакан вырӑнти больницӑра диспансеризаци тухмашкӑн сирӗн тулли ирӗк пур тесе лӑплантарчӗҫ ӑна. Паллах, медицина тӗрӗслев ирттернӗ чух пациент хӑш ӳсӗмре, арҫын е хӗрарӑм пулнине шута илсе ӑна е вӑл ку процедура витӗр кӑлараҫҫӗ. Диспансеризацие, диспансеризацие ҫын 21 ҫул тултарсан ирттерме тытӑнаҫҫӗ. Виҫӗ ҫулта пӗрре тӗрӗслеҫҫӗ. Тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче килнӗ кашни ыйтӑва тулли хурав пама тӑрӑшрӗҫ. Тӗп хуламӑра хисеп туса унӑн менелникӗ тӗлне Чӑваш наци библиотеки те парне хатӗрленӗ. Августӑн 17-мӗшӗнче вулавӑш таврашӗнче литература картишӗ уҫӑлать. Уҫӑ сывлӑшра ирӗке кӑмӑл та уҫӑ. Ҫавӑнпа, ҫавӑнпа тинтерех кун ҫути курнӑ хаҫат-журнала уҫкаласа пӑхкалама е юратнӑ кӗнекене тепӗр хут вуласа киленме шут тытрӗ пулсан сире августӑн 17-мӗшӗнче 15 сехет тӗлнелле наци библиотекинче хапӑл туса кӗтеҫҫӗ. Библиотекӑн хальхи ҫурчӗпе ҫӗнӗ корпусӗ хушшинчи ҫӗр ҫинче литература картишне уҫаҫҫӗ. Унта эсир хӑвӑр килӗштерекен литература хайлавӗсемпе паллашнисӗр пуҫне сӗтелҫи вӑййисене выляма, сӑвӑ-калав авторӗсемпе тӗл пулмашкӑн пултаратӑр. Программӑра ҫавӑн пекех ачасем валли спектакль, пӗчӗк концерт, шӑпӑрлансем хушшинче асфальт ҫинче хитре ӳкерекенсене суйласа илеҫҫӗ. Пӗр сӑмахпа, наци библиотекинче ҫак кунсенче никама та кичем пулмӗ. Шупашкар кунне уявланӑ май августӑн 18-мӗшӗнче тӗп хулари хӑш-пӗр урамсем автотранспорт хатӗрӗшӗн, автотранспорт хатӗрӗшӗн хупӑнаҫҫӗ. Шупашкар хулин тӗп урамӗсемпе ун ҫывӑхӗнчи урамсене 17 сехет ҫурра хупаҫҫӗ. Чару 21 сехетчен вӑйра тӑрӗ. Ку вӑл Ленин проспектне, Президент тата электроаппаратчиксен бульварне, Карл Маркспа Ленинград урамне тата Хӗрлӗ лапама пырса тивет. Ленин проспекчӗ Гагарин урамӗ хӗресленӗ вырӑнтан, Президент бульварӗ Воробьев композиторсен урамӗ хӗресленӗ ҫӗртен тытӑнса Хӗрлӗ лапама ҫитиччен хупӑнӗ. Автомашина рулӗ умне ларакансен вӑл кун урӑх ҫул-йӗре шырама тивӗ. Унсӑр пуҫне августӑн 18-мӗшӗнче кун тӑршшӗпех Ленинград урамӗпе Хӗрлӗ лапамра автотранспорт лартса хӑварма чараҫҫӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн общество транспорчӗсен ҫул ҫӳремелли графикӗ те улшӑнӗ. Автобуссемпе троллейбуссен юлашки рейсӗсем уяв иртекен вырӑнсенчен 23 сехет те 55 минутра тапранса тухаҫҫӗ. Эпӗ те сире хула кунӗпе саламлатӑп. Уява ҫитсе курма тӑрӑшӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Тепре тӗл пуличчен.